Tänan väga eelkõneleja isa Alekseid. Tänu Arvo Pärdi keskuse tublidele avalike suhete töötajatele olen ma viimastel päevadel andnud 4 intervjuud loovuse teemadel ja pidanud vastama kõigile neile küsimustele, mida puudutas isa Aleksei. Ja ma pean täitsa ausalt tunnistama, et neile küsimustele vastates ma proovisin kogu hingest mõistatada, mida hakatakse konverentsil rääkima. Ja no päris täppi ei läinud. Ja selles mõttes on väga meeldiv, et meil on salvestused ja me saame kõik kuulata palju paremaid ja õigemaid ülevaateid, et väga-väga suur tänu sellise süstemaatilise ja kosutava lähenemise eest. Kool kui looming. Seda kindlasti on koht, kus me kõik praegu oleme või väli, millega me oleme liitunud, Püha Johannese kool. Aga pedagoogika kõikjal on ühtaegu kunst ja teadus, looming ja distsipliin. Ja mina praegu hakkan rääkima teemadest, mis on mulle ühtaegu lähedased ja kauged. Lähedased seetõttu, et ma väga igatsen neid, kauged seetõttu, et mul ei ole neid. Ma hakkan rääkima kannatlikkusest, palvest ja armastusest ja nende kolme otsesest seosest loovusega. Meie kooli sünd 8 aastat tagasi oli toona otseselt tajutav eeskätt loomeaktina, ilmumisena. Ja tema kujunemise lugu kuni tänini loomeprotsessina teekonnana. Need aastad olen seda tajunud kui dialoogi, katkendliku, pausidega, tõusude ja mõõnadega, kord tuhmi, kord eredat, kord sujuvat, kord raju. Ja kooli tulekut võib võrrelda luuletuse ilmumisega luuletajale, mil sa lihtsalt pead selle kirja panema. Näitaja Tõnis Rätsep on meenutanud, kuidas tema koolikaaslane, geniaalne luuletaja Juhan Viiding, kes kõik võimalikesse kohtadesse pani kirja luuletusi, mis ilmusid täiesti ootamatutel hetkedel ette hoiatamata. Ta räägib, kuidas nad noorte tormiliste teatritudengitena Toompeal asuvast lavakunsti kateedrist tormasid trepist alla, ja keset seda trepist tormamist järsku Juhan peatus, haaras taskust kortsus paperitükki, kirjutas sinna luulereaad, mis sellel hetkel temast läbi libisesid ja siis tormas teiste teatrikooli poistega edasi. Ka meil tookord kooli tegemisest raskem oleks olnud vaid selle tegemata jätmine. Nüüdseks, kus meil on 300 last ja 112 töötajat, oma lasteaed, muusika ja huvikool, eelkool, toimime kogupäevakoolina ja kogukond on heterogeenne, väga-väga mitmekesine, aga seest ühendav. Lapsevanemad ja õpetajaskond koosneb väga erineva elutunnetusega inimestest. See ei ole õigeusu kool õigeusklikele, vaid õigeusu kool maailma jaoks. Meil lihtsalt teist võimalust ei ole. Ja kuna kristlase elu tähendab eeskätt elu suhetes kogukonnas, siis sellises eri kultuuride kokkupuute punktis on alati tegu teatava väljakutse momendiga.
erisuste kokkupuute punktiga, mida võib tajuda pingena, mitmedimensioonilise polüfooniana, ent siiski tervikuna. Ja kokku korraga on kõlamas nii palju mõjuliine, mida ma justkui tajun igas hetkes, iga päev. Iga inimese kasvamise ja kujunemise lugu, tema praegune hetk, tema tänane päev, inimeste omavahelised suhted ja juhtumid, organisatsiooni arengufaasid, midagi algab, kestab, lõpeb ja algab jälle uuesti, sellist spiraalset väljakutsete ringi, kirikupühade tsükkel ja kalendriaasta, mis mõjutab meid ilmselgelt, ümbritsev keskkond, seadused, kohustused, nii head kui mitte nii head sündmused, kooli seinte taga, vahel, inimsüdamete sees, elu ise. Tõsi, aegajalt juhtume näima hea kõlalise sümfooniana ja seda oleks rohkemgi, kui vaid oskaksime oma käekäiku õigesti tõlkida. Aga Jumala sõnumid meie jaoks sageli lähevad enese keskses tõlkes kaduma. Puhas tõlge oleks, et hea on kõik, mis viib Jumalale lähemale, nii kannatused, haigus kui surm. Ja seda ma ütlesin täna käigu pealt kiiresti meie noortele, kes tegelikult oli väga hirmunud tänaste uudiste peale esimeste koronajuhtumite kohta siin samas meie kõrval tänavas Tammsaare teel. Aga me ei oska ja seega tahame endale halba, et oleks kohe kiiresti kerge ja mugav. Me ei suuda olla kannatlikud, anda kannatlikkusele tähendust, sest see on väga moest väljas. Aeg ja mood muutuvad kiiresti. Me räägime, et õpetajad ja pered on muutunud ja mitte paremaks. Ja isegi kui mõte on õige, siis mõtteviis sellisena ekslik ja ohtlik. Tuttav munk preester rääkis loo kolmest kotkast, kes pidid lendama kaugele meretagusele maale. Esimene oli tugev, ta tegi paar tugevat tiivalööki ja päri tuul ise kandis ta päikesest sillerdavast mereve kohal sihtmärgini. Teine pidi rohkem vaeva nägema, aga parale ta jõudis veepinda puudutamata. Kolmandale kotkale oli nii tugev vastu tuul ja ta ise nii nõrk, et langes pidevalt vette, oli alatasa uppumas, ent ime läbi pääses kuidagi soovitult kaldale. Viimase pingutused said pärjatud samamoodi. Esimene oli algkristlike sajandite munk, teine keskaegne, kolmas viimaste aegade oma. Sama võrdlust võib laiendada ka õpetajatele ja teistele inimestele, kes töötavad inimestega. Me saame lähtuda vaid neist õpilastest, kes meile on antud, ja sellest kohast, kus nemad parasjagu asuvad, et leida ehtne kontakt ning suhe. Nii on minu jaoks siin koolis kõige suurem looming kannatlik olemine. Helge välja kannatamine, lootusrikas kannatlikkus. Ja selle jõuallikaks on oma sügavama sihi kutsumuse tajumine teiste teenimises ja isiklik kogemus teenitud olemisest. Jumaliku kõige alandlikuma armastuse kogemus. Ma luban õpetajatele, ma nüüd mitu aastat järjest ei räägi kannatlikkuse ja kannatuste hüvedest, sest ma kordan seda igal aastal ja panin oma sõnumi pehmendamiseks isegi ma kõige heledama jakki selga oma kallitele õpetajatele mõeldes. Meie kõige vanemad õpilased on täna 7. klassis. Ent Apostel Johannese pühal maikuus tähistame kooli 8. sünnipäeva. Sest 21. mail 2012 olime notaris ja seal sai kinnitatud asutamisleping.
Kui sünnib midagi uut, siis püüdes fikseerida alguspunkti, selgub, et see ei ole nii lihtne, midagi oli ikka enne seda, millele järgnev toetuda saab. Sedasi aegade algusest, aga veelgi enam, nüüd 21. sajandil, ei sünni enam miski tühjale kohale. Kama kooli sünniloos näeme jumaliku ettehoolduste aimamisi nagu läbi loori, salajas kootud. Mõned tingimused, mõned kogemused, mõned inimesed on olnud enne, kui meie lugu ilmsiks sai. Tõsi, olid paar eredat momenti, üürike soodne hetk seadusandluses. Selliseid erakoole nagu meie ei saanud asutada ilma stardikapitalita, natuke enne meid ja ei saa ka enam praegu. Sügavate kahtluste periood, õnnistuse saamine, õnnestumised üle noadera. Ma mäletan sellel kooli ettevalmistamise aastal oli mul ala lõpmata 40-graadine palavik ja läksin siis oma vaimuliku isa juurde ja ütlesin, et sellest ei tule midagi välja. Ma ei jaksa midagi teha, vaid lihtsalt leban. Ja olin ise hästi kurb, aga sain aru, et siin ei ole päästa midagi. Aga isa Toomas oli selle peale rõõmus ja ütles, et kõik on täpselt nii nagu peab. Sellepärast, et niimoodi Jumal võõrutab inimese tema oma tahtest, uskumisest oma võimetesse ja küll kõik saab korda. Ja metropoliit Kornelius ütles, et teil saab olema väga palju raskusi, aga veel rohkem Jumala armu. Ja nii on see läinud. Töötamine kui selline erines eelnenud kogemuses sedavõrd, et tuligi täielikult ümber häälestuda, hakata toimima täiesti teisiti. Mäletan end kogu olemusega õppimas lugema Jumala käekirja, et suuta astuda korraga üks samm valgusvihtu, mille võnklemist ette ei näinud, alati paistis vaid pime nurga tagune, ega mitte midagi, mis seal taga võiks olla. Ja edasi on läinud kui rütmilise teekonnana, millel on omad etapid igal faasil oma pealis ülesanne. Kool ise on väga elus, dünaamiline, kompleksne ökosüsteem, milles loomine on jätkuv ja tasakaalu otsimine protsessides kujutab endas samuti loomingut ning vajab meile kätte saamatut vaimuliku arukust. Kiriku isade järgi sünnib vaimuliku arukuse voorus alandlikkusest. Ja ainult alandlik inimene saab olla arukas, sest tõmbab oma alandlikkusega ligi püha vaimu ja siis valgustab püha vaim sellist inimest tema eluteel. Me ei saa siis olla kinni oma arvamustes ja ideedes ning suudame kergesti nõustuda Jumala tahtega, austada teise vabadust, isegi siis, kui need teised inimesed on lapsed või eriti iseenda lapsed. Alandlikkuse kujunemine võtab aega. Püha Sofroni ütleb, et aeg on ruum meie kohtumiseks loojaga. Aeg on Jumala loodu sisemise mõtte aktualiseerimise protsess. Looja looming ei ole veel lõpetatud. Iga ühele meist on jagatud oma aeg, lühike, kuid piisav, pääsemise omandamiseks. Jumala loominguline idee oma loomingus seisneb. Minu isa tegutseb tänini ja mina tegutsen. Johannese 5.17. Loomine kestab. Printsiibil Jumalal ei ole ükski asi võimatu. Luuka 1.37. Alles Golgatal surres ütles Kristus, see on lõpetatud ja tuleb teinegi moment, kui saab kõlama uuesti sarnane mõte ja aega ei ole enam, mis on kirjeldatud apokalüpsises. Ent seni, nagu ütleb Püha Sofroni, jumalik armastus, mis oma sügavamas olemuses on elava igaviku iseloomuga, ei saa siin maailmas mitte kannatada.
Seni, kuni asume selles maailmas, ei lõppe võitlus. Teades päästvat käsusõna, armastama ligimesi, armastama vaenlasi ja tundes selles võitluses end olevat võimetu ületama raskusi oma jõupingutustega, lange mahastavasse põrguseisundisse ja nii sadu kordi, ent ometi on see kogemus meile kasulik. See kannatus jätab võõrandamatu jälje meie hingele, nagu Kristuski pärast ülestõusmist näitas haavu oma kätel ja jalgadel. Neist kannatustest peaks tõusma palve kõigi inimeste eest, koolis oma õpilaste eest. Sel viisil hakkame oma kogemuse põhjal mõistma aegade jooksul kogu inimkonnaga toimunut ja meie vaimulik lahustumine nendega omandab ühise tunnetatud reaalsuse iseloomu. Isa Sakarias Esseksi kloostrist ütleb, et kristlase elus on ainus püsiv nähtus kõikumine. Organisatsiooni konsultant Edgar Schein on öelnud, mulle ei meeldi inimesed, kes ütlevad, et on kahte liiki inimesi. Aga tõesti on kahte liiki inimesi. Need, kes mõistavad protsessi ja need, kes ei mõista. Ja see protsessi mõistmine kui looming tähendab arusaamist, kuidas kujuneb ühine ruum või väli ja selline mõtlemine, tegutsemine ja koos loomise tase, mis omakorda viib lahenduste ja tulemuste sünnini. Nende protsesside nägemine ja mõistmine avaneb mitmedimensioonilise tervikpildina, kui soostuda püsimisega kogukonna kui tagurpidi pööratud püramiidi tippu all, mis sageli kujutab endast põrgulikku kogemust, ent pakub vastutasuks hämmastavat vaatemängu ilu. Näeme end hoidmas kinni müüdist, et ettenägemine ja kontroll on võimalikud ja uskumas, et masinavärgi kõiki osi on võimalik laitmatus korras hoida. Ent tasakaal, staatilisus, paigal seis, need on ajutised seisundid. Kestma jääb dünaamiline, kohanev ja loov protsess. Õde Magdalena Esseksi kloostrist nimetab vanema ja õpetaja kutsumuseks olla Jumala kaastööline uute isiksuste loomisel. Seega peaks olema kool kui loome inkubaator, keskkond, kus Jumal oma isiksusi loob ja õpetaja kui tööriist, kui kaastööline. Jumala looming isiksus kujuneb aga eeskätt palve kaudu, teiste ja ühel hetkel iseenda. Püha Staarets Porfirios rõhutab, laps tahab enda lähedale palava palvega inimesi. Püha Sofroni olla rääkinud, et Aatose saarel olles on võimatu mitte palvetada. Londonis on võimatu palvetada. Ja Esseksi kloostris peab palju pingutama, et veidi palvetada. Mida kergem on koolis palvetada, seda rohkem avaldub siinsete isiksuste potentsiaal. See tähendab, Jumal saab oma loominguga tegeleda. Meie lootus on, et Jumal jätkuvalt loob siinset keskkonda. Seega on meie parim tee olla tänulik võimaluste eest, olla kannatlik, sest see avab meie palve kaudu potentsiaali meile, õpilastele, kogukonna liikmetele. Staarets Paisios ütleb, palve on kõige loomingulisem tegevus. Palve kaudu puutume otseselt kokku oma loojaga. Staarets Sakarias ütleb, palve ongi vaimuliku inimese töö. Palve kaudu tuleb ilmsiks tõsiasi, et inimene on loodud Jumala näo ja sarnasuse järgi.
palves ühineb inimene Jumalaga nii lähedasel viisil, et ta suudab oma maises olemasolus jumalikku täiust peegeldada ja kajastada, jäljendades Jumala elu. Palve on inimese pöördumine Jumala poole, loodu välja sirutamine, et võtta vastu mitte loodu and. Kandes enda Jumala loovat hingust ja lausudes tema nime, tõmbab inimene ligi Jumala külastuse. Palve inimesest saab Jumala tempel. Jumal pöörab oma silmad ja südame ühte puhku tema poole ja pitseerib ta oma nimega. See vastastikune suhestumine, inimese pöördumine Jumala poole ja Jumala pöördumine inimese poole, loob nende vahel isikliku suhte ja osaduse. Inimese seisukohast on see suhe sügav, eluandev ja loov. Püha Sofroni ütleb, et isiksus on Jumala and inimesele, mille kaudu inimene valitseb ennast, see tähendab oma loomust. Ja inimesest saab looja, kui tal on kas või natukenegi rõhutust pühalt vaimult, et ta hoiab vaos kõiki oma meeletundmisi ning kõiki südame ja meele liigutusi, nii kinnitub ta Jumala armus. Kui see Jumala and inimesest täiustub, hakkab ta selle anni varal kogu oma loomust valitsema. See tähendab olla isiksus, olla loodu. Hüpostaatiline printsiip on Jumala and, mis võimaldab meil haarata endasse ka kogu jumaliku olemuse, muidugi selle energeetilises vormis ja kogu inimliku olemise. Palve kaudu tungib tõelise Jumala energia inimese olemusse ja annab talle jõudu pürgida oma kutsumuse täide saatmise poole. Mida kauem püsib inimene palves, seda paremini peab ta vastu kõigele, mis takistab või raskendab selle toimimise kulgu. Palve pürgimus ise on looming, täis tarkust ja inspiratsiooni, ilu ja aus ära. Et inimene võiks jõuda sedalaadi palve täiuseni, mida Püha Sofroni määratleb loodud maailma langenud seisundist uuesti üles tõusmisena, tuleb tal tajuda suurt pinget ja lugematuid vahelduvaid seisundeid. Ta kõigub vaimulikus, rõõmu joovastuse ja seesmise kuivuse seisundi ning palve jõu suurenemise ja vähenemise vahel. Need kõikumised ja seisundid, mille vältel palve inimesel tuleb kogu südamega püsima jääda, enne kõike annavad need kõikumised ja seisundid inimesele kogeda hindamatut talandlikkust. Nende seisundite tundma õppimine ja kogemine harjutab inimese meelt ja südant, et ta suudaks aru saada, missugused asjad on Jumalale meelepärased, aitab tal hoida tähelepanu ja tahet neile suunatuna ning aitab olla looming. Niivisi tähendab palve kui alati uus looming inimese koostööd Jumalaga, tema surematute Jumalate väikese tähega loomise toimingus. Seda laadi palve on vastus looja kutsele ja sellest saab kõige kalli hinnalisem abivahend inimese jumalikustumisel. Inimloomuse iga tahk, iga võime, mida juhib palve Jumala poole, saab kosmose ülesed mõõtmed. Püha Sofroni nimetab palvet lõputuks loominguks, sest palve kaudu pälvib inimene privileegi olla oma isiksuse teostamisel Jumala kaastööline. Ta saab armu osaleda tegusalt tema sees oleva hüpostaatilise printsiibi täiustamisel,
mida isa Sofroni hüpostaatilise printsiibi ja isiksuse all silmas peab. Ehkki ta ütleb, et isiksust ei saa määratleda, võime ometi öelda nii palju, et isiksus on Jumala and inimesele, mille kaudu inimene valitseb ennast, oma loomust. Nüüdisajast taaretsid annavad laste vaimuliku kasvatamise kohta väga ajakohaseid nõudeid. Nad näitavad meile täna selliseid kasvatusviise, mis ei saa arvestada sundusega, vaid eeldavad armastuse ja vabaduse vaimu. Vabadus ei tähenda, et inimene võib teha, mida ta tahab. See on nüüdisaegse kultuuri väärarusaam saam ja viib isekate kirgede orjuses olemiseni ja teeni, et mul on millelegi õigus, kui ma seda tahan. Tegelikult on vabadus inimlik võime oma tahte kasutamise abil määrata oma saatus, kasutada meie potentsiaali, eristada õiget valest ja teha seda, mis on õige. Tõeliselt vabad on need, kes armastavad. Niisiis, olgem tänulikud raskuste eest, sest need sunnivad meid palvetama teiste eest ja teevad tegelikult võimalikuks Jumala loomistöö jätkumise tema isiksuste ja kohtade juures. Ja järgikem püha Porfiiruse poolt väga selgelt kätte näidatud pedagoogilist teed, mille järgi tema jaoks on vaikne ja armastusega tehtud palve laste kasvatamise kroon. Kõik saab korda palve, vaikimise ja armastuse abil. Sa rääksid kannatustest ja kannatamisest, ja, aga mis see paleus on, mida sa kooliperele ja töötajatele näitad? Kuhu me püüdleme? Kahjuks mul ei ole midagi näidata, mida eeskuju mõttes, mida võiks nimetada paleuseks. Aga ma saan viidata enda paleustele, kes just nimelt kannatlikkuse seavad meile selleks meetodiks. Võib-olla kannatlikkuse puudumine või oskamatus olla kannatlik on üks paljude nüüdisaegsete hädade juurpõhjus, et me kergesti lööme käega, et me kergesti masendume. Ja ma tahan öelda, et see kannatlikkus või kannatamine ei ole tegelikult rusu või masendav või tume, vaid see on nõusolek püsida teraviku all. See teravik on tegelikult vältimatu ja kui suuta seda hoida, ja näiteks paluda, et mis teeb selle teraviku all püsimise lihtsamaks, kuidas seda hoida, siis on üks Aatose saare munkade palve. Ma tänan sind, kuigi ma ei ole väärt seda võimalust kõige paremas mõttes. Kui selle pinge teraviku all püsimise eest tänada, siis osutub see
lihtsamaks. Ja ühel hetkel saabub selline tunnetus, et see kordab Kristuse teekonda, sest seda püüab jäljendada iga risti inimene. Eesti keeles on selline ilus sõna kristlase kohta. See tähendab laskumist ja siis tõusmist. Ja see kannatlikkus on tõepoolest siis ainult osa kõikumisest, millele alati järgneb selline ülestõusmise rõõm. Me sageli tahame kõigepealt rõõmu või sellist kergemat hõlpu, mingisugust meelelahutust ja ei taha tunnistada, et ka sellele järgneb siis alati, aga äraspidises järjekorras mingi tühjuse tunne või masendus või mingisugune, et lõpuks ikkagi väljusin paljaste pihkudega. Aga kui pöörata see järjekord õigeks, et ma kõigepealt laskun, püsin ja siis tõusen üles, siis väljume sellest järgmise sisenemiseni alati kuidagi täidetuna, isegi muutununa. Et see on üks niisugune rõõmus ja rahulik püsimine, kust avaneb tegelikult erakordselt selline rikas tähendustest, rikas vaade olukorrale, mille eest me oleme pandud vastutama oma perekonnas või koolis ja mingisugune inimeste mõistmine. Ei, no ma ei tea, kas see oli vastus.